meeraanerminit kinguaassiuutitigut atornerlugaanini ukiorpassuit isertugaatigereerlugu eqqarsaatigilluareerlugulu oqaluttuaraa. Inuttut oqiliallaqaaq tupaallassimavorli. Jeg vidste ikke, at så mange, der havde oplevet det selv. Ullumi tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni qimmit nappaataat tuniluuttarnera ukiuni qulikkuutaani ajornartorsiutaavoq. Massakkullu qimmit Ilulissani nappaataat aamma tuniluutilertoq uppernarsineqarpoq. Ajornartorsiulli inatsisitigut aaqqiivinneqarsinnaasoq uumasut nakorsaat Sanne Eline Wenneberg naliliivoq. Qimmillit massakkutut itsillugu piumagunik qimmiititik qimmit nappaataannut akiuussutissamik kapitinnissaat isumagisinnaasarpaat. Inatsisitigulli taamaaliornissamut pisussaaffiligaanngillat. Qimmillit nappaataat tuniluutipiloortarnera pakkersimarneqassappat qimmit tamarmik akiuussutissamik kapitittarnissaat inatsisitigut pissussaaffinngortariaqartoq uumasut nakorsaat naliliivoq. Naalakkersuisunut innersuussutigissavarput nuna tamakkerlugu qimmit akiuussutissamik kapineqartarnissaat inatsisitigut pisussaaffinngortinneqarnissaa. Qimmeqarfiit qimuttoqarfiusut immikkut isiginiarneqartariaqarput, qimuttummi immikkuullarilluinnarput illersugaasariaqartut, kulturikkummi annertusisamik eriagisassaasariaqarmata. Ilulissani qimmit 1200 missaanniipput. Massakkullu qimmit nappaataat tuniluutilertoq paasineqarpoq. Qimmillit nappaataannut akiuussutissamik kapitinnissamut soqutiginnittut ikittuararsuusut uumasut nakorsaat Sanne Eline Wenneberg ullumi ilisimatitsivoq. Qimmit nappaataat qimminut napparsimalersunut toqussutaasarpoq. Ilulissat avannaani Qeqertami qimmit amerlasuut napparsimasut toqunneqartariaqarsimapput. Massakkullu Ilulissani qimmit nappaataat tuniluuppoq. Ilulissanili qimmillit uumasut nakorsaannut ernumallutik siarnguttorsuunngillat. Jeg forstår ikke, at hundeejerne ikke tager situationen mere alvorligt. Qimmillit pimoorussinnginnerunerat paasisinnaanngilara. Qeqertami qimmit nappaalalerneraniit Ilulissani qimmillit pingasut uumasut nakorsaannut saaffiginnissimapput. Så har der faktisk kun været tre hundeejere i Ilulissat, der er kommet til mig. Ilulissaniit qimmillit pingasuinnaat akiuussutissamut kapitinnissamut apeqquteqarlutik innuttaasullu ikittuaqqat saaffiginnissuteqarput. Naak qimmeq qimmit nappaataannut akiuussutissamik kapineqarsimagaluartoq nappaatip tuniluunnera annertuppat tunillatsissinnaasarpoq. Det hjælper kun, hvis alle hunde bliver vaccineret. Akiuussutissaq aatsaat qimmit tamarmik akiuussutissamik kapitinneqarsimagaangata iluaqutaasarpoq. Tamakkiisumimmi nappaammut illersuisinnaanngilaq. Nunatsinnilu qimmit nappaataat tuniluuttarnera takornartaanngilaq. Hundesygeudbrud er bestemt ikke noget nyt. Vi ser det hele tiden. Qimmit nappaataat takornartaanngilaq, takkuttuarpoq. Qeqertami pisumiit annikinnerusumik kisianni ukiut qulikkaarlugit tuniluutipiluulertarpoq. Taamaammallu qimmit tamarmik akiuussutissamik kapineqarnissaat pisariaqarluinnartoq uumasut nakorsaat nassuiaavoq. Tullianilu umiarsuaqarpat nakorsaat akiuussutissamik kapisinissamut atorneqartussaq Ilulissanut apuutissaaq. Akiuussutissammi Qeqertami qimminut atorneqareersimapput. Som kommer her enten lige før påske, lige efter. Naatsorsuutigaarput poorskitsinnagu imaluunniit poorskeritsiarnerani nakorsaatit pigileqqissimassallugit. Qimmillit massakkut iliuuseqarsinnaapput. Nappaammi pakkersimaarneqassappat qimmit pitoqqatinneqarnissaat pisariaqarluinnarpoq. Har du løse hvalpe, så er de også med til at føre smitten videre. Piaqqat angalaannartut aamma tunillaassuisinnaapput. Ukiorpassuit isertugarisimasani eqqarsaatigisareerlugu avammut oqaluttuaraa. Henrik Thomsen meeraalluni qulingiluanik ukioqarluni ukiut marlussuit ingerlanerani atornerlugaasimavoq. Ajornartorsiutillu napangiutiinnarneqartarnera unitsikkusuppaa nalunnginnamiuk kisimi atornerlugaasimanani. Det var i sidste uge, jeg skrev det. Sapaatip akunnera ataaseq qaangiuppoq. Isertugaatima oqaluttuarinera iluaqutaavoq. Henrik Thomsenip isertugaatini tamanut oqaluttuarigamiuk. Ammarlusi oqaluttuariniarsiuk kisimiinngilasi. Inuimmi taama nalaataqarsimasut. Jeg skammede mig over det dengang. Jeg var flov over det dengang. Jeg turde ikke at sige det dengang. Taamanikkulli kanngugisarsimavara oqaluttuarinissaalu sapertarlugu. Allanngortissinnaagaluarukku taamanikkulli oqaluttuarisimassagaluarpara. Uangalu pisuussuteqarnanga paasisimassagaluarlugu. Jeg ville ønske, jeg havde turt det, og jeg vidste, at jeg har aldrig været skyldig i det. Henrik Thomsen 29 ukiulik meeraanerminit atornerlugaasimanini kanngugisimavaa. Henrik Facebookikkut atornerlugaasimanini pillugu oqaluttuareersorlu. Sermitsiaq.AG-kkut atuartartunik isertugaat paquminartoq pillugu sisamanngormat chatteqateqarpoq. Jeg skrev om det her tabubelagte emne, misbrug af børn. Facebookikkullu allareerluni tupaallassimavoq. En af de personer, der skrev til mig, det var min egen ven. Så man bliver sådan chokeret. Prøv lige at vente. Ikinngutigisama ilaat uattulli atornerlugaasimasoq allariasaarmat tuperujussuarpunga. Henrillu maanna oqiliallassimaqisoq inuppassuarnik qujamasuttunik saaffigineqartarpoq. Jeg vidste ikke, at så mange, der havde oplevet det selv, ville have skrevet til mig. Det er drenge og piger. Ilimagisimanngikkaluarpara taama amerlatigisut atornerlugaasimassasut. Danmark. Saaffiginnittummi tassaapput nukappiaqqat, niviarsiaqqat inersimasullu uattulli nalaataqarsimasut. Saaffiginnittullu ilaat inuusuttuaraq Henrimmut allassimavoq nammineq atornerlugaagami angajoqqaaminut oqaluttuarisimagaluarlugu angajoqqaaminit nipangersarneqarsimalluni. Kikkut tamarmik taamatut nalaataqarsinnaammata nammineq saqqummerninni allat iluaqutigissagaat neriuppoq. Jeg er ikke alene, og de er ikke alene. Det skal de vide, og jeg håber, at de kan se det. Nalunngilara kisimiinnanga. Aamma taamatut misigisaqarsimasut kisimiinngillat. Neriuppungalu takusinnaalissagaat. Tarnip pisusaanik immikkut ilisimasalik Lars Husted tamassa. Henrik Thomsen, taamatut saqqummernera inuppassuarnut allanut qanoq sunniuteqarsinnaava? Imanna sunniuteqarsinnaavoq, aamma imanna pingaarsinnaavoq. Henrik Thomsen aamma takusinnaavarput angutaavoq. Sulininni naapittarpakka napparsimmaveqarfiup iluani amerlasuut arnat saaffiginnissinnaasarput. Arlaannik iluaalliulersimallutik, arlaannik misigisaqarsimallutik, atornerlutsisimallutik. Kisianni ikittuararsuit takusarpagut angutaasut. Nalunngikkaluarparput angutit aamma atornerlunneqarsinnaasartut, kisianni saaffiginninnerat appasippoq. Immaqa qaffasinnerusinnaagaluarpoq aamma immaqa Henrik Thomsen tassani ikiutaasinnaavoq. Angutit aamma ammarnerunissaannut imaluunniit aamma oqaluuserisinnaanissaannut susoqarsimasarneranut. Henrik Thomsenip oqaatigivaa saqqummeernermi kingorna arlalippassuit aamma taamatut saaffiginnissimasut kisimiinngitsoq. Taanna tupaallannarpa? Ajoraluartumik tupaallannarpallaanngilaq. Nalunngilarput arlaannik misigisaqarsimasut, atornerlunniarsarineqarsimasut imaluunniit atorneqarnerlussimasut amerlasartut nunap ilaani. Taanna nalunngilarput aamma napparsimmaveqarfiup iluani takusarparput aamma ikiorniarsarisarpagut. Kisianni ajoraluartumik tupaallannanngilaq. Ja. Aamma Henrik Thomsen oqaatigisaatut misigisaa sivisuumik ingerlasimavoq. Aamma una pingaartuugaluarpoq, arlaannik tusagaqaraanni, immaqa arlaannik nalunngisaqaraanni, immaqaluunniit meeraagaanni inuusuttuugaanni saaffiginninnissaq. 134-mut soorlu inuusuttut saaffiginnittarfianni immaqaluunniit 146-mut attavimmut saaffiginnittoqarsinnaavoq. Taamatut ammarnissaq qanoq pingaaruteqartigigava ingammik angutaalluni? Pingaaruteqarsinnaavoq assut, misigigaanni toqqortugaqarluni, matoortariaqarlugu assigiinngitsut misigisarsimasat. Nalunarsinnaavoq unittoornarpoq ilaannikkut. Taamaammat pingaarpoq, arlaannik immaqa tatigisaqaraanni, immaqa ilaqutaraanni ammarsinnaanissaa aamma oqaluuserisinnaanissaa susoqarsimasoq. Ingerlaqqinnissamut ilaasarpoq aamma. Ja. Ja. Lars Husted, qujanarsuaq pulaarsinnaagavit. Yes. Nannuttassaq ataasiinnanngorpoq. Namminersorlutik Oqartussat eqqaasitsissutigaat Sisimiuniit Paamiunut nannuttassat nungunneqaqqajaasut. Sisimiuni, Maniitsumi, Nuummi Paamiunilu 2016-imi nannuttassat pingasuusimapput. Piniarnermut Naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq ingerlatsivinni taakkunani maanna nannuttassaq ataasiinnanngortoq. Nannukkaanni ingerlaannaq kommunimut najukkamut nalunaarutigineqassasoq Naalakkersuisoqarfik erseqqissaavoq. Uani sisamanngornermi tallimanngornermilu isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen Qaasuitsup Kommuniani isumaginninnermi sullissisunik Aasianni isumasioqatigiissitsivoq. Isumasioqatigiissitsinermi Qaasuitsup Kommuniani isumaginninnermi sullissinerup pitsanngorsaavigineqarnissaa anguniarneqarpoq. Qaasuitsup Kommunia tamaat isigalugu meeqqat imatut ajornartorsiuteqartut sukkasuumik iliuuseqarfigissagutsigit aporfiissuut tallimat pingaarnerpaajuppat. Isumaginninnikkut sullissinermik suliaqartut inuit katillugit 50-it sinneqalaartut isumasioqatigiissinneqarmata meeqqat atugaat eqqartorneqarput. Meeqqat angajoqqaaminnit pisortaniillu sumiginnarneqarsimasut. Massakkut maani isumasioqatigiippugut Qaasuitsup Kommuniani meeqqanik sullissineq nukittorsarniarlugu qanoq iliuuseqartarnissaat, taanna anguniarlugu. Meeqqanik sullissinermi pisariaqarfiini eqaannerusumik sukkanerusumik pitsaanerusumillu periuseqarnissaq suleqatigiinnissarlu isumasioqatigiinnermi anguniarneqarpoq. Suulli uku kommunip ataatsip iluani suleqatigiinniarnermi aporfiusartut. Suleqatigiinnerput amerlasoorpassuartigut ajunngilaq, kisiannili attaveqatigiinneq isumasiorneqartannginneq tamakku assigiinngitsutigut taakkua aporfigisaratsigit aalajangiisoqassutillugu arlaannik periutsinik allanngortoqassutillugu isumasiorneqaqqaartannginnerput taanna annertuumik pineruarpoq. Qaasuitsup Kommuniata iluani suleqatigiinnikkut akornutit peqqutaallutik isumaginninnermik sullissinerup ajoquteqarnera Naalakkersuisup Inatsisartut ataatsimiinnissaanni siunnersuuteqarluni unitsikkusuppaa. Kommunit suliassaannik akiuussaaffiagaasarnissaannik inatsit taanna siunnersuutigivara Upernavimmi Inatsisartuni saqqummiunniarlugu. Ja, tassa imaanngilaq taanna siunertarivikkippugut, kisianni meeqqat ikiorneqanngippata ikiorneqarnissaa taanna siunertariviuk. Qaasuitsup Kommuniani isumaginninnermut ilaqutariinnermullu ingerlatsivimmi pisortaq aperaarput kommunip meeqqanut sumiginnakkanut sullissiniarnera sooq pitsaanerusinnaasimannginnersoq. Vi kan altid gøre det bedre, når det drejer sig om svigtede børn. Qaqugukkulluunniit pitsaanerusuaannarsinnaassooq meeqqanut sumiginnakkanut sullissiniarneq eqqarsaatigalugu. Maannakkut siunnerfipput unaavoq sulinitsinni pitsaanerulernissarput. Inunnik isumaginninnikkut sullissinermi ilinniarsimasunik atorfinitsitsiuarpugut, Kalaallit Nunaannilu ilinniakkaminnik pikkorissaqqittunik amerlanerpaanik kommunerput peqarpoq. Isumasioqatigiinneq iluaqutaasussanik angusaqarfiussasoq neriuutigineqarpoq. Jeg regner med, at det fantastiske samarbejde, vi allerede har med departementet, Naatsorsuutigaara Naalakkersuisoqarfillu suleqatigiinnerput pioreersoq ingerlatsiviit tamaasa akimorlugit suli nukittunerulissasoq. Politeeqarfiup peqqinnissaqarfiullu suleqatigineri suli nukittunerulissasut. Taamaalillunilu suliffeqarfiit allat tamarmik suleqatigiinnermikkut meeqqanut sullissineq kivitseqataaffigissallugu. Pissutigalugu tamanna inuiaqatigiinni kikkunnit tamanit susassaqarfigineqarmat. EU qimarngusut pillugit Tjekkiamut isumaqatigiissusiorpoq. Tjekkiami ministeriunerup Ahmet Davutoğlup isumaqatigiissut pillugu EU-mi qullersat naapeqatigai. Tikiunnermilu Tjekkiap maannamut iliuuserisimasai angusimasaallu naqissuserpai. Turkey has received 2.7 million. Tyrkia allanik ikiorneqangaarnatik qimarngusunik 2,7 millioninit tikilluaqqusipput. Isumaqatigiissusiorneq piviusunngorpat isumaqassaaq Tyrkiap Grækenlandip qeqertaanut qimarngusut uterteqqissagaat. Of course, EU and Turkey, we have the same goal. EU Tyrkialu ataatsimoorussamik anguniagaqarput. Qimarngusut pingaarnertut Syriamiut ikiorsissallugit. Tamannalu ullumikkut eqqartoqqissavarput. Grækenlandip qeqertaaniit Syriamiut qimarngusoq ataaseq Tyrkiamut utertinneqaraangat EU-p Tyrkiap qimarngueqarfiiniit Syriamiut qimarngusoq ataaseq tigusassavaat. Norgemi illersuisup Øystein Storekip Skenimi eqqartuussivik piumasaqarfigaa innuttaasunik toqoraanikumut Anders Behring Breivikimut misigissusaat isiginiaqqunagit. Eqqartuussiviup nalilersortussaavaa Breivikimut atugassaritinneqartut inuttut pisinnaatitaaffiinut unioqqutitsinersut. Breivik isumaqarpoq parnaarussivimmi kisimiitsillugu mattuteqqaneq inunnut kikkunnilluunniit atugassarititassaanngitsuusoq. Tassungarpiarlu tamanna tunngasuuvoq, illersuisua neqissusiivoq. To get better conditions for him in prison because Parnaarussivimmi uku atugassaritinneqartut pitsanngorsaavigitikkumagigut. Maannami atugassarititai naammaginanngeqaat, kisimiitsillugu mattuteqqavaat, tamannalu unitsikkusupparput. Pilerigineqarnermut nunguttaqarsimavaa. Utoqqaat uku poorskittarneranik pingaartitsipput. Tamarmik nunaqarfeeqqami meeraasimapput, poorskisiungaalerpugut, poorskimilu pinnersaasoqartarmat ullumi Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugallit assassukkaminnik akiginiaammata suliaminnik aamma akiginiaaqataapput. Arlaajuna. 64-inik ukiulik Arnis Petersen poorskittarneranik pingaartitaqarpoq. Uanga meeraallunga poorskip pingaartarivara, tassami ila meeraanitsinni poorskip naalagiarnerlu eqqarsarneqartaqigami. Meeraallunga nipaarsaaqquneqartarpugut, ila nipaarsaartarpugut. Pingaaruteqarsimammat. 77-inik ukiulik Flavia Gabrielsen aamma nalliuttunik pingaartitsisut ilagaat. Meeraanitsinniillu pingaarteqarput. Utoqqartatsinni iliktoqqusaarnikuugatsigit. Poorskeraangat persuarsiortaqaat. Oqartarput: Ja, tassa juulleeqqami taasarpaat ila. Nunaqarfeeqqami peroriartorsimapput. Qassimi eqqaani Saqqamiini meeraaguma. Akikikkama, akikikkama. Saarlumi kanani samani saarlumi meeraaguma. Qaqortup pigisaani nunaqarfeeqqami alliartorpunga. Juullileraangat poorskileraangallu Ajarsivasimmiut assassukkaminnik akiginiaasarput. Assigiinngitsorpassuit utoqqaat suliasoq makki soorlu, makki, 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 makki. Aliikkutarisaqaakka tassami, aliikkutassat annerpaagami taakku. Flavia Gabrielsenip assassugai sapangaaqat nuisat ingerlaannaq tamarmik pisiarineqarsimapput. Poorskipaluttunik sanakuluunngilanga, assananiarput. Tamatuma makkuninnga assassukkanik allanik. Utoqqaat eqqissillutik poorskisiornissaminnik pilersaaruteqarput. Poorskikkunni arfininngornerkut uinnukartissaagunga, poorskip aappaani aamma uinniitissaagunga. Sinneri naatsorsuutigeqatanngitsinniissallunga. Eqqissisimaarusoqaanga ilaquttannagisagak aamma. Nuannareqaaq. Nuannareqaaq. Alutornavipput. Utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugallit assassukkanik akiginiagaangata isertitat tamarmik aasami angalanissamut atorneqartarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.